Pom tau hais tias ob peb hnub no yog nyob rau hauv BTC nws nqis lawm na, tab laj BTC nqis lawm no ces txhua txhua lub kiag yog yeej nqis tag nrho li na, lub nqis tsis ntau los yeej nqis me na yom. Ces tam sim no kuv yuav los trade nyob rau hauv Solana rau peb saib dua na. Trade kuv muab 100 dollar no yom, kuv paub mais kuv trade pais kom txog li 400 dollar na, 400 dollar kom kam nplais li 300 dollar yom. Ces maib thib ib ntawm no all in kiag xwb na, all in kiag xwb, qhais na, maib no yog ntsuab tau yom, qhais na. Rau qhov hais tias peb saib thaum hauv qab no tuaj yom, nws nce tau ob theej xwb na, nce tau ob theej muaj zog kawg nkaus. Ob theej ntsuab xwb yom, ces theej thib peb liab na, qhov no rov qab ob theej ntsuab yom, kuv ntseeg tias theej thib peb thiaj uas nws yuav rov qab liab li theej ntawm no lawm na. Yog hais tias nws liab tsis tau li theej ntawm no lawm es nws ho cia li ntsuab ua peb theej lawm no los nyom ham xiam na yom, tab sis kuv ntseeg tias nws yuav tsum liab tau. Kuv yeej maj cai na, kuv thiaj all in pais 100 na yom, ces tsis neb nam rau leej twg trade ib yam li kuv, thiab yog koj muaj nkaus tsawg tsawg xwb ces kuv tsis neb nam rau koj all in na, vim hais tias kev thij all in no ces yog ib qho thij uas peb xiam siab heev yom, peb mus tib zaug xwb ces yog win no ces peb kuj muaj kam nplais, yog xiam ces peb yuav phoj tej kiag lawm xwb ne yom. Ces tsis neb nam rau tus thij uas koj tsis tau muaj kev paub txaus koj tus kheej thiab koj ho tsis tau muaj pob peev thij txaus yuav coj los xiam na. Ces yus xiam li qhov uas yus xiam tau xwb na. Ok yom, kuj muaj ib tug noob hu kuv ces kuv kuj tsis live trade ntawm no na, ces tsuav cas yom, peb mam rov qab pais maib no dua na. Maib no ces kuv yuav pais yog 110 na yom, pais 110 na, ces los peb lub na. Maib ntawm no yog ntsuab me, qhov no no ces qhais dua xwb na. Ok, qhais na, nws tseem ntsuab tau, nws tseem ntsuab na, ces los peb lub yom, rau qhov tias peb pom ntawm no nws twb rov qab ntsuab tau yog ob theej lawm thiab, ob theej lawm thiab no ces theej no yog theej thib peb thiab uas nws yuav liab li saum no lawm. Ho yog peb ho suav theej khuj no los nws yog theej khuj lawm, ob maib liab qhov no los yog ob maib ntsuab, ob maib liab, ob maib ntsuab lawm, ces qhov no rov qab txog theej thib uas nws yuav liab thiab na, ces kuv thiaj li rov qab kom qhais pais yog 110 dollar maib no thiab na. Ces los peb lub seb nws puas xa maj yuav liab tau rau peb na, yog liab tau ces peb kuj npuaj los pais yom, ho yog hais tias maib no ho xiam ces peb rov qab los qhov pas tas maib thib ib na. Nib nib, ok. Tam sim no peb win los yog ob maib tiv na, win los yog ob maib tiv lawm yom. Ces kuj muaj kam nplais lawm na, muaj kam nplais yog 200 dollar kiag los yog na, rau qhov tias kuv li yog 100 xwb, tam sim no twb yog 299 na yom. Ces muaj kam nplais yog 200 lawm na. Ces maib no pais 110 dua na, maib thib peb lawm. Maib thib peb lawm ces pais 110 dua, yog tias tseem liab qhov no ces kom xwb na. Ok, ua theej khuj kiag xwb yom, xwb na. Los peb lub seb nws puas xa maj yuav nce ntsuab tau rau peb os. Kuv tsis saib qhov twg ntau li, kuv saib kiag theej khuj xwb na yom, ob maib liab ob maib liab xwb na. Xus peb pom nqi kiag saum no los ces nws tsuas liab tau ob maib xwb yom, maib thib peb ntsuab thiab na, ces kuv thiaj li kom xwb xwb. Ces los peb lub yog hais tias nws cia li hloov mus ua peb theej liab lawm no los peb kuj xiam pais xwb. Yog tias nws tseem nyob rau cas vaj qub es ob maib liab xwb maib thib peb ntsuab no ces peb noj zoo nkauj xwb na. Ok, nce ntsuab siab siab la dam no ces ntseeg hais tias ua kaj peb win muaj ntau heev yom, nws yuav xav win tsis tau los liab na. Ok na yom, win zoo nkauj heev na. Tam sim no peb win los yog peb maib tiv lawm, ces txog 400 dollar li kuv hais lawm na yom, txog 400 dollar lawm no ces kam nplais yog 300 dollar na. Ces kuv kam nplais 300 dollar lawm no ces kuv yuav so li no xwb tsis trade lawm na.